Imana yacu tuyongere amashyi. Yaturinze mu kwa mbere tuyongeye amashyi. Yaturinze mu kwa kabiri tuyongeye amashyi. Yaturinze mu kwa gatatu tuyongeye amashyi. Yaturinze mu kwa gatanu tuyongeye amashyi. Yaturinze mu kwa gatandatu ayo mashyi y'urupanga. Yaturinze mu kwa karindwi tuyikomera amashyi hejuru. Iturinda igihugu tuyongera amashyi. Iturindiye akarere kacu tuyongera amashyi. Iturindiye Afurika tuyongera amashyi. Ikizamure cyane, haleluya. Imana ishimwe. Turambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Turahera muri Zaburi y'Ijana ku murongo waho wa 9. Zaburi y'Ijana ku murongo wa 9. Hagira hati, undinde umutego banteze n'ibico by'inkozi z'ibibi. Abanyabyaha abari bo bafatwa n'ibigoyi byabo, ariko njyeweho bitambuke. Namwe nuko handitse. Zaburi y'Ijana ku murongo waho wa 9 tukageza kwa 10. Haravuze ngo undinde umutego banteze n'ibico by'inkozi z'ibibi. Abanyabyaha abari bo bafatwa n'ibigoyi byabo, ariko njyewe ngire gute? Bitambuke. Subiramo ngo bitambuke. Murahari inshuti z'umusaraba? Ongera unshyigikire uvuge ngo bitambuke. Ariko njyewe ngire gute? Bitambuke. Turongera dusome Luka, tumwabwiza ko bwanditswe na Luka igice cyaho cya 10. Turasoma ku murongo wa 30. Reka baro duhera turageza 30 gutyo na 4. Haravuga ngo Yesu aramusubiza ati, hari umuntu wavaga Yerusalemu amanuka ajya i Yeriko, agwa mu gico cy'abambuzi. Icyambere baramwambura, baramukubita, barigendera musigasigaje ho gato agapfa. Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira, amubonye arigendera. N'umurebe wahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira arigendera. Ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho, amubonye amugirira impuhwe. Icyambere aramwegera, amupfuka inguma, amwomoza amavuta elayo na vino, amushyira ku ndongobe ye, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi, aramurwaza. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Narivuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Kino gitondo nahawe ijambo tugiye kuganiraho rivuga ngo Imana yawe igutabaye habura gato. Niryo jambo tugiye kuganira. Habura gato ngupfe, Imana iratabaye. Amen. Habura gato upfe, Imana iragutabaye. Amen. Ni igitondo cya habura gato. Habura gato gusa ni Imana iserutse. Habura gato gukorwa n'isoni ni Imana iserutse. Habura gato, habura gato. Habura gato ngiyo mpanuka iguhitana. Ariko Uwiteka atabaye habura gato. Ni igitondo Uwiteka atangaje guhabura gato. Mbega igutabaye ku munota wanyu. Igutabaye kuri final. Gupfa byo byari bihari nyamara. Gukorwa n'isoni byari bihari nyamara. Kubwara byari bihari nyamara. Gukenyuka byari bihari nyamara.
ku mwana byari bihari nyamara ariko Uwiteka atabaye habura gato. Ariko nafashijwe. Bibiliya itubwiye inkuru nkunda cyane z'umugenzi wavaga Yerusalemu yerekeza i Yeriko. Yavaga Yerusalemu yerekeza i Yeriko, ariko ngo ahura n'igicu cy'abambuzi. Bibiliya itubwira ibintu ugeze kuri bine bamukoreye bibi. Baramukubise, baranamwambura, biratubwira ngo baranamusiga. Icyakane gikomeye ngo bamusiga habura gato ngo apfe. Ubundi kuva Yerusalemu werekeza Yeriko ni amakosa. Yerusalemu ni igihugu cy'amasezerano. Kujya Yeriko ni ukuva mu masezerano. Ni igihugu cy'akaga. Ubundi usibye ko wenda Yesu yamutabaye akamugira impuhwe, ubundi yajyaga hehe? Yajyaga hehe? Usibye ko nanjye wenda yaba nari mani kumaza ati ubundi wajyaga he? Reka baguhondagure, bagutera inkongi, bagukubite n'amavi, wajyaga he? Udufite abantu bavuye mu Mana, barahanuraga, barasengaga, baravugaga indimi, noneho bagezaga bavuga ubutumwa bwiza, niho bagira bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Imana idutabare kandi Imana itugirire neza. Imana idutabare kandi itugirire neza. Hari ikintu cyanangaje muri iri jambo. Ihutira. Hajya umuntu yiza agatambaro cyangwa igitenge, ihutira bitanga igitenge. Ntabwo ari wowe, nta musore kujya Dawidi Yeriko. Yihute kandi utinde urabura umugisha amaye. Ugiye kwakira ubuhanuzi muri iki gitondo, ndabona ugenda gake. Ugenda ngaho uhita uryama ahangaha ubera hindutse. Icyo ni igihano cyama kandi use nk'uwapfuye. Ubundi Imana igiye kugusura. Tuvuge ngo amen. Biriya itubwiye ikintu gikomeye cyane. Tewumva yuko bamukubise bakamwambura ngo bamusiga asigaje gato apfe. Hari abantu batatu bantangaje. Abambere nabitwa abatambyi. Abatambyi baratambutse ngo barakikira barigende. Icya kabiri, Abalewi nabo barareba barakikira bagira gute? Bagira bate? Baragenda. Sa n'umufata mu kiganiro kugira ngo abantu bajye bakikira. Abantu bajya bagira baterata. Ogere mu busuzu kugira ngo abantu bajye bakikira. Abantu bajya bakikira. Wamuhamagara ati mfasha ndebe ko nakishyura umwana minerevare agakikira akigendera. Hari n'abatujya duhamagara bakadukupa. Abatambyi baratambuka barakikira barigendera. Abalewi nabo barakikira barigendera. Ariko Yesu ni mudakikira. Atokita Lazaro aka. Yesu ni mudakikira. Imiryango yakikira. Imiryango yakikira. Inshuti zakikira. Abakomeye bakikira. Bashobora kukwirengagiza. Ariko Yesu. Saburi binyasa dore. Yesu. Kugira ngo Yesu ni mudakikira. Haleluya. Abo n'abanyamugisha
abanyamugisha bazima n'ingoma ya Kristo. Abo abanyamugisha bazima n'ingoma ya Kristo. Subirana. Abo abanyamugisha bazima n'ingoma. Sala prima ni casa Yesu dira così. Abo abanyamugisha bazima n'ingoma. Imiryango yakikira, abavandimwe bakikira, ariko Yesu ni mudakikira. Inshuti zakikira, abavandimwe bakikira, ariko Yesu ni mudakikira, ni mudakikira, ni mudakikira, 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 mudakikira. Haleluya. Yesu ni mudakikira. Vuga ngo amina. Vuga ngo haleluya. Imiryango yerutse gukikira ndugu yangu. Tubahereza amayinvitation, bajya no ku rubuga bagakora left, bajya no ku rubuga bagakora left, ariko Yesu ntiyakikiye, yariranje arabukora. Yesu namuboneye akandi kazina gasha, namungenda umuvumbuzi hagati aho. Mperutse nabonye bitahagije, namwise mudakikira. Yitwa mudakikira, sambitarumba, kutaba z'umugaro, ishobora byose, ivuga bikara, itegeka bigako. Haleluya. Yitwa mudakikira. Kandi mudakikira mvuganye nawe kaguhaye akazi. Mudakikira guhaye umugisha. Mudakikira zishyira umwana muri abaterani. Mudakikira ari kubohora abantu. Mudakikira gukuyeho ibisazi. Mudakikira aragutabaye. Haguruka uteye haleluya. Nanaro Biblia atubwira ngo bamaze gukikira, ngo Yesu arangije we arahaza gutambuka umusamariya umunyembabazi. Dena alikoti salro. Imana igiye kuguza n'umuntu ugufitiye impuhwe. Aka kanya ntiwishinga uwo muntu ntiwamenya ibyamuzanye. Ngeze mu masaha yo guca mu mwuka tugahura. Mbona umuntu ari gutereka amaso mwihorera. Ngiye kugwanza ubuhanuzi ku buryo baza kuyoberwa uburyo byabaye. Bagiye gucanganyukirwa, bagiye kwisubiramo. Nubwo natigise ndamendugu yangu, shamuka duhure njye ubundi ntigita gake.
sanabaze nukumpanura ariko kandi ibintu mpanura bisohora vuba. Si igipindi n'abandi batangiye gutabarwa mbibona. Uyu mudakikira aje kugupangira akazi kihuse. Aje kugupangira akazi kihuse. Haleluya. Udakikira ari andekosa aladra. Umva amakuru avuze kandi abandi baneza cyane nibo ndeba ngo undinde umutego bangize umasasa hanongeze uyu munsi utegetswe kwigurira kasoda undinde umutego arahita bangize umvise ko batega umvise ko irahirya batega undinde umutego bangize incakura intiriganya kabutindi kabuherere unazashaka ntazabyara ntazubaka undinde umutego bangize gute baje ariko nafashe ngo nitwarukundo undinde umutego bangize n'igicu cy'inkozi z'ibibi umva akantu gakaze ikigoyi batese cyangwa bateze ku buzima bwawe aba ari bo gifata ubwabo. Noneho umva ijambo rifite akanovera ariko ngeweho mbitambo tuzi ndashaka gufashwa apana utagende muri rusange niwumva binaje ahantu numva bisha ndatanga uburenganzira bwo kwisanzura baza umva akantu gakaze kari muri ijambo ariko njyewe myself njyewe rukunde bamwe bitambuci turazi yabuze bitambuci Mbega tugiye guteza ambutiyaje cyuko Imana idutambukije
Imana irambwira ngo ihaye abantu ibinyabiziga 18 niko Uwiteka avuze. Tugiye gutanga poromosiyo 3 n'ubundi wongera wikwendure utere hariya biremewe 3. Turayitera kuko Uwiteka arambye ngo acagaguye imyuka ya karande yatugendagaho niko Uwiteka avuze. Abandi bari bararose icyangiro Uwiteka agikuyeho. Imana igiye kuguha amafaranga mwayanya niko nicyo handitse. Icya kabiri Imana ikurinze igifungo. Icya gatatu Uwiteka arakwibutse niko akanwa k'Uwiteka Imana kavuze. 3 rata amasengesho y'iki gitondo. Imana ikuyeho impfu 6 muri aya materaniro niko Uwiteka avuze. Dikesirele boshayi ikindi muri aya materaniro Imana ibahaye gushingira abakobwa 98 niko Uwiteka abahaye gushingira arenze ibirori arenze gushingira nuko njye mpanura nuko bigenda. Umva ikintu Yesu yakoze sasa. Ongera umwicara mu cyubahiro cy'Imana. Icara mu cyubahiro cy'Imana. Ubikoze nabi nabona utazi prophecy ikintu cyose gikorwa mu buhanuzi kiba gikaze. Icara mu cyubahiro cy'Imana. Icara mu bukire bikora ariko ntabwo kumubye bikora kandi gukora wicaze neza nta kajagari. Icara mu cyubahiro cy'Imana. Icara mu mafaranga. Icara mu madolari. Icara mu makawuni. Icara muri pasiporo yawe. Icara muri visa yawe. Icara mu ndege yawe. Icara mu gikundiro cyawe. Icara mu rubyaro rwawe. Icara mu mahoro yawe. Icara mu mavuta yawe. Icara mu mbaraga zawe. Icara mu gikundiro cyawe. Icara mu gukira indwara. Icara mu kubahoka. Icara mu gakiza. Icara mu gukira indwara. Icara mu kwaguka. Haleluya. Noneho tugiye kuvuga ibintu Yesu yakoze. Icyambere yaramwegereye. The first yaramwegereye. Rimwe na rimwe ujye unahabya abadayimoni uvuge no mu Cyongereza. Babwire ngo mwari muzi ko nazigano narize. Tunabahabya nushaka gukoresha Igifaransa. Uvuge je suis. Nako karamaze. Noneho icyambere yaramubonye. Ariko Yesu yakubonye rata. Ariko ibintu bigiye kubera na dobe bigiye kuvugisha abantu. Imana igiye kubatabara kugira ku kigero abantu baza kubigiraho kwizera. Baza kubigira kugira ngo kwizera. Icyakabiri aramwegura.
wari wavutse aramwegura. Icya gatatu aramwiyegereza. Mbabwiza ukuntu ariko usa nk'uwigwandika gato uteteho gatoya. Imana iguhe poromosiyo urakira akazi uzongera kugakura hehe. Aramwiyegereza. Yesu arakwiyegereje muri icyo gitondo. Arakwiyegereje muri kino gitondo. Icya gatatu amupfuka inguma. Ibikomere watewe n'imiryango cyo batenda abanyogosenge kandi bakuvumiye ku gahera bazapfa dakize ko ntacyo azimarira. Amupfuka inguma. Amupfuka inguma. Arangije amushyira ku ndogobe. Amushyira hehe? Teta gato. Amushyira hehe? Amushyira hehe? Yesu amushize ku ndogobe. Amushize ku ndogobe. Amushize ku ndogobe. Amushize eshatu. Imana irabatembereje. Imana irabatabaye. Imana irabwiye ngo yabateraniro cy'uyu munsi wa none. Imana ikoze ibintu byananiranye. Ibintu byananiranye Imana irabikoze. Ndabona impumyi ziri guhumuka. Ndabona amaguru ari gukira. Ndabona mu nda muri gukira. Ndabona muri kubahoka. Ndabona muri gukira indwara. Ndabona muri kwakira. Amushyira ku ndogobe. Amushyira ku ndogobe. Amujyana mu icumbi ry'abarwayi. Aramurwaza. Yesu niwe ujya uturwaza. Maiketa la sobera. Waikonte. Habura gato. Habura gato. Iki gitondo Imana itabaye abantu babura gato. Reka mbivuge nitonze. Imana itabaye abantu habura gato. Habura gato. Uku kwezi bakwikirize. Marize wendo salama. Ikisiri bafiwe Bwana niongoze. Marize wendo salama. Bwana niongoze. Bwana niongoze. Marize wendo salama. Bwana niongoze. Bwana niongoze. Bwana niongoze.
Hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 Nasibi mana pusi, hallelujah, hallelujah, Rabura, Dashima, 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 Hallelujah. Hallelujah, ndagira ngo tukane tujye gusenga abantu nishimira Uwiteka ko habura gato ikurinze guseba zabura ibiganza byawe tujye mu kanya ko gusenga ndagira ngo usenge uvuga n'ubona uri kumwe n'umuntu utavuga umwimuke tujye gusenga dukora ibintu bikomeye twatura ibintu bikomeye Mana data twese mu ijuru yego turi imbere yawe zabura agasimba gato turagushimira kubw'iki gitondo turagushimira kubw'iki gitondo senga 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 hamagara Imana ku buzima bwawe hamagara Imana ku muryango wawe hamagara Imana aho utuye hamagara Imana aho ukorera senga senga sengera abana bawe senga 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 mama senga papa senga senga sengera abana bawe tekitala bosai turaseze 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 turaseze